Dyma ni mynd efo newyddion sinsir yr wythnos. Mae yna lot o flewiach sinsir wedi bod yn y wasg wsos yma yn cwyno i bod hi'n galed iawn bod yn sinsir ar adegau. Pobol sinsir ydy'r unig grŵp o bobl allwch chi sbeitio heb gael eich cyhuddo o fod yn hiliol dyddiau yma. Ond dydi hyn ddim yn iawn, meddai person ansicr sinsir ar raglen Richard and Judy ddoe. Dwi yn cytuno efo'r person ansicr, ond dwi'n meddwl ddylsa fo godi fyny a deud, dwi'm yn meindio i bobl sbeitio fi. Sbeitiwch ni faint da chi isio. Da chi mond yn genfi genus bod eich gwallt brown chi, run lliw a pŵ. Yeah. Dyna ydi y gwir. Felly mae rai ni aros efo'n gilydd. Dynas arall yn y newyddion wsos yma. Gyda'n gilydd fe safon ni. Fe safon ni gyda'n gilydd. Dynas arall yn y wasg wsos yma wedi gadael ei swydd achos bod hi'n cael ei bwlio am fod ganddi wallt coch. Wedyn, wedi siwio'r cwmni a wedi cael lot o bres. Nes i sbio ni de. Swn i'n meddwl bod hi'n cael ei sbeitio achos bod hi'n hyll dim achos bod hi'n sinsir. Iawn. Mae defnyddio yr jean sinsir i'r ffasiwn bwrpas. Os gennych chi'n guts, siafed y ben yn boel. Okay? Ti'n mynd heiddi. Esgus gwael, ti'n mynd heiddi fod yn rhan o'r gornel sinsir o gwbl. Wsos nesa. Get out of town. Get out of town. Get out of the ginger town. Fool. Wsos nesa. Dwi'n cael cyfarfod un o'r pobol sinsir enwoca yn y byd. Basil Brush. Mick Hucknall? Na. Ron Weasley. Wow. Dwi'n gwybod, mae yna lot yn meddwl bod ni'n debyg. Dwi'n mynd i fynd yna i bremier Harry Potter yn Llundain a just rhannu y cariad sinsir a dwi'n edrych ymlaen yn arw. Felly cofiwch chwilio heno. A dyna ni, newyddion sinsir yr wythnos.